inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Noon, pag may nagkasakit sa pamilya, agad may pangamba. Hindi lang dahil sa sakit, kung hindi dahil sa takot kung saan kukuha ng pampagamot. Mahal ang gamot. Nakita at naramdaman ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kaya iniutos niyang ilapit pa ang tulong pangkalusugan sa bawat Pilipino. Sa PhilHealth, ipinagkatiwala ang pagtutok para maging tunay na serbisyo ang kautusang ito. Kaya nagtungo ang Pangulo sa General Santos City para masigurong umaabot sa mga tao ang mga programa. Morning, Mr. President. Pwede payakap? Tulad ng Yakap program para sa agaran at libreng check-up, screening, X-ray at lab tests. Mayroon ding programang gamot na nagbibigay ng hanggang 20,000 pesos na libreng maintenance medicines. Ang Yakap, by the mere word, yakapin para mailayo sa sakit. Kinabit na rin namin yung availability ng gamot at saka ng basic lab. We're hoping bumaba rin yung ating kailangan mahospital. Ginagawa natin mga paraan, maagang nagpapatingin para hindi na uabot sa malubhang sakit. May dagdag suporta sa dialysis para sa tuloy-tuloy na gamutan ng mga tulad ni Leo na tatlong beses isang linggo ang dialysis. May tulong din sa cancer treatment ang mga tulad naman ni Maribeth para hindi maputol ang laban dahil lang sa gastos. Pinalawak din ang maternity coverage para sa normal delivery, cesarean, pati prenatal at postnatal care. Ikalat natin yung balita para alam ng tao kapag may karamdaman sila, meron silang gustong patignan, yung anak nila, whatever, meron silang pupuntahan. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na nagpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Ngayon, may PhilHealth, may tulong. Hindi lang ito benepisyo, kung hindi kapanatagan para sa bawat pamilyang Pilipino. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, magandang afternoon, mga kasangkayan, and welcome ha Taramdan Ballroom ng Bayan and more. Oras naton, 9 minutos na nakalabay han alas 5 ha kulop. Ngan utro magigin kapartner niyo hi Ate Daisy. Nga diton ka alas 6 na nga kulop, para na liwat an aton 1 hour nga program. So, kumusta kita nga tanan? Maaram ak malipayon kamo kasi weekend. Diri la kamo, pati kami, ha? At last, at last weekend na naman. At least makakadiro-deskanso kita, no? Tikang naman hiton aton tagsa-tagsa nga mga work. Although iton Radyo Pilipinas Borongan, iton broadcast, ano, 7 days a week talaga. Kon kamo may-ada kamo dida, 4 days work week. Radyo Pilipinas naman, 7 days nga work. So, kumusta iton mga tikang pa la hiton ira mga trabaho? I know. Damo. Tapos, kumusta iton mga nakabakasyon na yana nga adlaw? Tikang kanina han aga, aton naka-work from home. Nag-work ba talaga? Oo, kasi may-ada iton nira dapat MOV. Iton ngani nga mode of verification kon diin imo reritratuhan, imo igre-record, aton imo natrabaho for today, kon waray ka report ngadto ha imo work, pero nag-work ka dida la haton iyo panimalay, haton iyo balay. Kanan office work ha, diri trabaho ha balay. Asya iton iton sinisiring nga work from home. Pero an iba naman, libre na talaga haton kanan yana nga adlaw, dara kay an ira kanan usa ka semana, natrabaho tikang han Lunes ngada han Huwebes nga adlaw, ngada kakulop dara haton extended nga working hours. Sige, basta kami didi ha DYES, Radyo Pilipinas Borongan. Nangingimbitar para iton aton Taramdan Ballroom ng Bayan and more. Ngan diri kita maglalangan, aton naabrihan iton pinakahiluag nga dance floor hiton bug-os nga universe. Siguro naman diri na kamo masyado hin kasagipo yana nga adlaw. Di ba, huna-huna pa la, ano, nga Biyernes nga adlaw, ang ganda na sa feeling. Sometimes, ano, nagigin psychological balitaw ini nga aton mga trabaho nga nakakahatag ha aton hiton stress. Pero bisan pa damo iton trabaho hiton Biyernes nga adlaw, huna-huna pa la nga Biyernes, medyo nagaan na, ano, iton aton pakiramdam. An labi na kon sugad na hini nga oras, labi na kon nakauli na kamo. Pero nangungumusta gihapon kita hadton ngada yana nga oras. Parehas sa aton nagtratrabaho para sa ekonomiya. Kaulangan pa nira ngada niyan nga gab-i nga pagkayod. Alright, thank you hadton mga nagpadara hin hearts. Hadton mga nag-send hin mga hearts sa aton program. Thank you for joining. Oo, ano ba iton aton mga gidagko nga balita yana? Oh, unahon ta la anay, ano, iton pagtagapanahon naman. Kasi may-ada ginbabantayan nga low pressure area. So, asya daman iton aton daman babantayan para makagtagam daman kita just in case. Pero sana naman, ano, diri makaigo ha aton iton nga posible magin bagyo. Sige, unahon ta la anay. So, han yana nga alas 2 sa kulop, adton low pressure area. Ah, okay. So, haros wara niya chance nga magin tropical depression. Aw, in the next 24 hours pala, ha? Oh. Okay, so waray, haros wara niya chance kuno. Wara pa tsansa nga magin tropical depression o magin bagyo in the next 24 hours. Pero iton mga masunod nga mga oras pa, di pa kita hiton maaram, no? Sige, so ano man la iton nakakaapekto ha aton kasi ini nga bagyo masyado pa hin kahirayo da, aw ini nga tropical, o ini nga LPA, I mean, ano? Masyado pa hin kahirayo para makaapekto ha aton. Pero may-ada ngay-an na parts hiton Pilipinas nga apektado na. Bisan parts hiton Eastern Visayas, apektado na hiton trough hiton LPA. Bisan kon aada pa hiya 865 kilometers east hiton Southern Mindanao. Hala da, sige daw. Oo. Samtang ito nabibilin nga parte hiton aton nasod Visayas, tapos Luzon, affected hiton easterlies. Pero may-ada na part hiton Eastern Visayas, siring ko pa, affected na hiton trough. O ini nga extension, pag hiton ikog, hiton LPA. Mindanao ngan Southern Leyte. Adto na aton mga taga Sogod, Southern Leyte. Adto na aton mga taga RP, Sogod. Aabaton na nira iton madampog nga kalangitan at sarang nga mga pag-uran, dara hiton trough hiton LPA. So far dinhi ha Region 8, asya pa la iton apektado hiton LPA, pinaagi hiton iya trough. And then the whole Mindanao area, no? Asya iton apektado hiton trough. Samtang iton Metro Manila, nabibilin nga parte hiton Luzon, ngan the rest hiton Visayas, upod na kita dinhi, nagpapabilin nga magigin maupay iton aton panahon ngada hiton masunod nga mga oras. Iton ba nga talala hin ka kuan, iton ba nga talala hin ka madampog, ngada naman hin danay nga madampog, kun mag-uran man, isolated pa la nga mga rain showers, o di ngani may-ada pa upod nga thunderstorms, dara hiton easterlies. So, ibig sabihin, magigin mapaso la gihapon kita dinhi ha aton dapit. Pero an akon kahiniringan yana nga kulop, ano, baga tiuran? Baga nagdadampog kasi hiya. Amo nga may dako la dara-dara nga payong. Sige, oo. Pero adton mga magimik yana kasi Friday, ano? Mo, ano, iba ka kulop pa. Ano, adton yana. Didto na aton Baybay Boulevard. Nako, kadamo iton tawo. Ano? Damo iton mga namamasyada, kasi damo adton aton mga bakasyonista nga mga estudyante nga mga nagkauli. Hala, anay, an aton kadagatan. What to expect din? Okay, iton aton kadagatan, slight to moderate lang iton balod. Ngada hin 1.5 meters, 1.5 meters iton pinakahitaas na nga balod nga posible niyo ma-encounter. So, actually, paborable pa iton. Hala, nasiring, may-ada namataan. Okay, so ini ata nga LPA, may-ada kinita nga hiluag nga cluster cloud ha gawas hiton Philippine Area of Responsibility. Okay. Okay. So, ha gawas pa hiton, pero it iya adi naman nga LPA, aada na hiton sakob hiton Philippine Area of Responsibility. Pero may-ada ngay-an daman namamataan nga cluster of clouds. Sige daw. Ha gawas hiton Philippine Area of Responsibility nga waray pa direkta kuno nga epekto ha aton nasod, pero padayon nga ginbabantayan hiton mga weather agencies, dara nga kinikita nga hiton pira nga mga forecast models nga may-ada hitaas hiton posibilidad nga kumusog ngan magin hul-os nga bagyo dida hiton masunod nga mga adlaw. So, if ever la, ano, ini magin bagyo, ini nga cluster of clouds formation, pag makasulod ini hiton part, tatawagon ini hiya nga Bagyo Doming. Pero pagkayana kuno habubo kuno iton tsansa hini nga direkta nga makaigo o mag-landfall ha anuman nga parte hiton Pilipinas. Thank you, Lord. Ano, sugad man, diri liwat ini padayon nga makakasulod, bisan diri kuno ini padayon nga makasulod o makaigo ha aton nasod, posible nga pakusugon naman iton southwesterly wind flow o habagat. Di ba, posible sumulod na iton habagat next week or dida hiton first week hiton June. Nga magdadara na ini hin agsob nga mga pag-uran, labi na ha weste nga parte hiton Luzon ngan Visayas. So, posible daman kuno ini nga magserbi nga senyales, signos hiton hinay-hinay nga pag-iral hiton pag-uran o mauran nga panahon ha aton nasod, partikular na ha mga lugar nga agsob maapektuhan hiton habagat, Luzon, western part hiton aton nasod, ano? Asya ini iton habagat, di ba? Iton habagat, asya ini iton mga nakakadugang hiton mga uran. Alright, ngan kitaon ta hin iton aton mga kapartner na yana nga oras adto nag-join ha aton program. Ada hi Erna Azura. Erna, where are you? Where are you? Hello, maupay nga kulop, ate. Thank you for joining, Erna. O, pati hi Jason Grafil. Nasiring, "Good afternoon." Sige, maupay man gihapon nga kulop. Ano, sana nga maupay iton aton kakurulpon ngada pa hiton pagsulod hiton weekend. Pati hi Ate Merna Amboy Manggupit is already watching. From Hong Kong. So, thank you gihapon for joining. Sige, an aton oras, 20 minutos na nakalabay han alas 5 ha kulop. Ano pa ba iton aton mga importante nga balita? Okay, didi naman ha Borongan. Pwede na makapalit. Pero limited pala yana nga oras. Iton ngani nga kanan, oh, di ak na nanumdom. Didto ha merkado, tabo. Iton nga kada Sabado nga adlaw. Pero iton pinakamaupay talaga nga pagpalit didi hiton aga-aga, hiton Sabado. Pero hit yana may-ada na hiton didto mga nakapwesto nga mga produkto tikang ha uma. Oh. So, early naman dida iton kuan, early buwas hiton aga iton mga produkto naman tikang ha dagat. So, nag-iiristorya naman la kita hiton pagtaga ha dagat. Aadi in pinakabag-o naman nga red tide advisory. Importante ini, ano, labi na hi kita dinhi ha aton, mahilig kita kumaon, pumalit hini nga mga puruton. Ano, hala, aadi aton latest nga BFAR Red Tide Advisory. Kanan yana nga adlaw, May 22, 2026. Ano iton aada? So, nasiring aton BFAR, basar aton ira laboratory examination hiton BFAR National Fisheries Laboratory Division, positibo ha red tide toxin iton mga shellfish meat sample o sample hadton mga unod hiton mga pangtion o ini nga mga puruton nga ginkukolekta ha katubigan hiton Biliran Island. Oh, so hira liwat nagpositibo na yana hiton red tide didto. Samtang naghuhulat han national issuance han shellfish bulletin, ginpapasabot iton publiko nga diri na pwede panguha didto. Okay ko, so I've been to Biliran, maupay naman talaga hiya didto nga island, ano? Gutiay la gud hiya nga province, pero ang ganda. So, dinhi naman ha aton, nasiring iton BFAR, aada la gihapon kita ha ilarom hiton shellfish ban, iton aton kadagatan, hiton Matarinao Bay, dinhi ha Eastern Samar. Nasakop hiton General MacArthur, Quinapondan, Hernani ngan Salcedo. Importante ini ha, kay nagkakamay-ada kita hin mga pagtatabo. So, adton mga puruton, diri baya pwede nga tikang dida hini nga mga kadagatan, no? Ayaw kita pagtapa-tapa kay delikado iton red tide toxin. Kay nakakamatay talaga hiya, no? So, labot la hiton Matarinao Bay, positibo la gihapon hiton shellfish ban o iginpapailarom ha shellfish ban iton kadagatan naman hiton Daram ha Samar, no? Kay ano, nagpapabilin nga positibo hiton red tide toxin adton mga puruton didto nga mga samples nga nakolekta han aton naman mga taga BFAR. Asya nga mahugot nga igindidiri liwat iton panguha, pagkaon ngan pangolekta hiton ngatanan nga klase hiton shellfish. Iton isda, nuos, pasayan ngan masag, pwede tikang dida hiton kadagatan ha aton mga na-mention nga lugar, pero in nga ikukonsumo iton basta siguradoon la nga presko ngan tatanggalon iton laman loob. No, presko iton. Diri adton butod kay delikado, kay posible magsarang adton red tide. So, kon tatanggalon iton laman loob, aada iton red tide, tapos presko pa hiya, yon. So, pwede kaunon iton isda, pati iton nuos, pasayan, masag. Tas iton paghuhugas hini, ano, dida hiton running water. Ngahin maupay iton kahugas. So, importante ini, ano, kay buwas damo iton magtatabo. So, kon adton imo puruton, tikang dida ka mangunguha hiton kadagatan nga sakop hiton Hernani, diri anay pwede, ha. Salcedo, Quinapondan, General MacArthur. Talagang positibo dida hiton red tide. Kaiha na hini, ano, kaiha san-o mabubukas. Pero maupay na la it nga may-ada sugad hini nga mga abiso, ano. Ate Madi Maria Rose, Ti, maupay nga kulop, Ate Madi Daisy. Thank you, Ate Madi Rose. Ingat, padayon nga ingat. Okay, so diro-diretso na kita aton program. Kadtuon ta naman aton mga nagbo-birthday yana nga adlaw. Iyawat na la. Imbitaran kita kasi Friday. Ano, libre kita, libre kasi Biyernes nga adlaw. Pwede kita maki-birthday. Pagkatapos diri bawal. Adto gud na pag-indulge. Yana nga adlaw, imo ka. Ay, kaupay iton aton nagbo-birthday yana. Ira hin-o, Don Don Navidad Cainto. Malipayon. Kabaro sa work. Happy, happy birthday, Don. Pati Harley Mayer Graps. Happy birthday. O, adi, taga Pinanag-an nagbo-birthday yana. Happy birthday, Juby Andia. And Enrico Costona, happy birthday. Lindon Lapisora Maestre, happy birthday. And Christina Esparcia, happy birthday. Kuya Arnolfo Bagas, happy birthday. And Elias Basa, happy birthday. Kadamo aton friends. O, hulat na la kita, bangin nga dauni na. May-ada imbitasyon. Ay, oo, Auntie Irma. Actually, may-ada ko imbitasyon. Para yana. No, Auntie Irma. Bilizar Milo. Happy birthday. Senior high na kaya ini hiya. Pero baa, masisiring nga fulfilled na ini hiya komo usa nga nanay. Haros tanan na hito niya mga anak. Pito ba ini? Haros tanan na mga professionals. Oh. So, deserve niya iton celebration today. Ha iya ika-60th nga birthday. Sige, bisan pa an aton dida mga tigpamati, ano, nga yana iton ira kaadlawan, enjoy daman hiton iyo celebration. Bisan ito waray selebrasyon, iton importante buhi. Dapat magin mapinasalamatan kita, no? Uy, duha kuno nga bag-o nga LPA iton naporma, iton usa adto hiton gawas, hiton Philippine Area of Responsibility. So again, happy birthday han aton mga nagse-celebrate, ano, pwede na la daman niyo kami imbitaron. Pero sakto na gad it usa nga imbitasyon, no? And yes, adi man hin maupay nga balita, bisan man la damo daman iton aton inaatubang nga ayat ha kinabuhi, ano, mga challenges nga diri la daman harumamay, nasiring nga iton maupay didi nga impormasyon. Nag-iikatulo iton Pilipinas hiton mga nasod kon diin malipayon iton mga empleyado ha trabaho. Malipayon ba kamo? Malipayon ba kamo ha iyo work? Ikatulo kasi kuno iton Pilipinas kon diin malipayon iton mga magtratrabaho. Basar hiton Global Workplace Happiness Report 2026. Nangunguna iton Italy, ikaduha iton Colombia, ikatulo iton Pilipinas. O, talaga, no? Bisan man la kita daman hiton iginkikinuri, maglipayon kita dida hiton aton tagsa-tagsa nga mga trabaho. Pero depende, generally. Basar ini hin survey, ha? Global Workforce Happiness Report 2026. Ano daw la kon naabuyon kamo hadi? And Jennifer Gulmatico, thank you for joining. Hello, Ate, shout out from Can-abong. Thank you, thank you for joining. And John Ray Apilado Bahalan. Upay nga tikakulop, ate. Okay, thank you gihapon. Ha pagkiusa, pakisayaw hiton aton taramdan, Ballroom ng Bayan and more. Alright, mga kasangkayan, antes kita magdaro-diretso ha aton program, kadion ta la anay in pira nga pahinumdom. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Noon, pag may nagkasakit sa pamilya, agad may pangamba. Hindi lang dahil sa sakit, kung hindi dahil sa takot kung saan kukuha ng pampagamot. Mahal ang gamot. Nakita at naramdaman ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kaya iniutos niyang ilapit pa ang tulong pangkalusugan sa bawat Pilipino. Sa PhilHealth, ipinagkatiwala ang pagtutok para maging tunay na serbisyo ang kautosang ito. Kaya nagtungo ang Pangulo sa General Santos City para masigurong umaabot sa mga tao ang mga programa. Morning, Mr. President, pwede payakap? Tulad ng Yakap program para sa agaran at libreng check-up, screening, X-ray at lab tests. Mayroon ding programang gamot na nagbibigay ng hanggang 20,000 pesos na libreng maintenance medicines. Ang Yakap, by the mere word, yakapin para mailayo sa sakit. Kinabit na rin namin yung availability ng gamot at saka ng basic lab. We're hoping bumaba rin yung ating kailangan mahospital. Ginagawa natin mga paraan, maagang nagpapatingin para hindi na uabot sa malubhang sakit. May dagdag suporta sa dialysis para sa tuloy-tuloy na gamutan ng mga tulad ni Leo na tatlong beses isang linggo ang dialysis. May tulong din sa cancer treatment ang mga tulad naman ni Maribeth para hindi maputol ang laban dahil lang sa gastos. Pinalawak din ang maternity coverage para sa normal delivery, cesarean, pati prenatal at postnatal care. Ikalat natin yung balita para alam ng tao kapag may karamdaman sila, meron silang gustong patignan, yung anak nila, whatever, meron silang pupuntahan. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na nagpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Ngayon, may PhilHealth, may tulong. Hindi lang ito benepisyo, kung hindi kapanatagan para sa bawat pamilyang Pilipino. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Alright, balik kita ha Taramdan Ballroom ng Bayan and more. May-ada na kita 35 minutos sa nakalabay han alas 5 ha kulop. And I hope damo na iton aton mga kapartner yana. Nasayaw na ba adton na miyembro hiton Memoration family? Didi ha pagbabang nan San Julian, Mama Nieves sa Barangay Bugas. Uy, magandang afternoon, mga taga Bugas. Kanda Kap Shing. And Tatay Ingo ni Sir Abner Aclao, nasayaw ka na ba yana? Bisan waray hi Sir Abner ha, dapat nasurod la gihapon ha dance floor hiton Ballroom ng Bayan and more, Tay Ingo. Pati hi Apoy Mio. Hi, Ate Mels! Amboy manggupit an usa ka partner ko ha Ballroom ng Bayan and more. Maupay nga kulop, kumusta ka na dida? Madali na kit magmamasyada. Thank you for joining, Ate Mels. Uy, nagpa-heart-heart pa. And like. Sige, kadi na kita, ano, aton sarayaw. Syahan nga pasayaw ha Taramdan Ballroom ng Bayan and more. An aton forever cha-cha. Upod ha akon iday, ha baybay magpahayahay, mamari ko magsinabyaay, maglanat-lanatay. Maglangoy-langoy kita, magdakop-dakopay kita. Kon wara na kita gana, ukoy kita. Magbanig kita hin lukay, magtulang-tulangay, magkirik-kitikay, nga puno sin kalipay. Ngan aton planohon na nga magpakasal na kita. Ikaw, ako, pamilya naton magmalipayon. Upod ha akon iday, ha baybay magpahayahay, mamari ko magsinabyaay, maglanat-lanatay. Maglangoy-langoy kita, magdakop-dakopay kita. Kon wara na kita gana, ukoy kita. Magbanig kita hin lukay, magtulang-tulangay, magkirik-kitikay, nga puno sin kalipay. Upod ha akon iday, ha baybay magpahayahay, mamari ko magsinabyaay, maglanat-lanatay. And pasayaw gihapon kan Andy Balibalos. Nasiring hiya, maupay nga kulop. Ngan maupay gihapon nga kulop, mga taga Barangay Santa Monica, Oras. Hi, mga igkasi taga Oras. Maupay nga kulop ha iyo dida. Santa Monica, maupay iton pagbiyahe ngadto. Kay ano, summer, diri masyado hin kamabalod. Iyan, mga anak, ako pinabayaan. Bisan sa kadam-an, ginpapakaaluhan. Kunta man Ayaw agpagtaw-i, lalo damo an tawo. Kunta man imo anak pagdumdumon, ihi ka kan tatay, ihi ka kan nanay sa maghapon. Ginilog na la kabinuan, sakit sa akon dughan. Panuro sa luha, kunta anak, di man agihan. Thank you for joining, Michelle Morales. Ate Marilyn Reyes, magandang afternoon. Salamat gihapon for joining. Kamingaw pagbasol kay imo an tinabay-an. An hadlat san tiyan, dara na. O, nasiring hi Andy. Opo, malinaw, damo it nakadi, nan mamararigo didi hiton beach. Ha bil-at nga guti, bil-at nga dako. May-ada guti nga bil-at, ano? Uy, giupay talaga ini nga mga bil-at, ano? Kasi hi Aklogon, hingadto na ka Northern Samar, ha Biri, Northern Samar. Hiton ira didto mga bil-at. Giupay gad pariguan. Nga kasi gilinisi pa iton tubig. As in, iton maupay hit mga lugar nga diri damo iton populasyon pa dida hiton coastal area. Kasi iton dagat talaga, malinis pa, no? Kay iton mga kadagatan nga damo iton na mga kabablayan, komunidad, it imo nakikitaon mga plastic, no, dida hiton kadagatan. Sana mangadto ako one time. Santa Monica. Thank you, Andy. Yun, malinaw kuno iton biyahe tipakadto Santa Monica, Oras. Maupay talaga didto iton ira daman beaches. Iton ira sinisiring nga bil-at. Babaw sining kalibutan, kamingaw pagbasol kay imo an tinabay-an. Bisita sa balay nga mga kasangkayan, ginpapataguan, di gud matubang. Kunta man imo anak pagdumdumon, si tatay, si nanay, ipapadayaw ka namon. Danay mo ak tawhan, kon may amoy ak higdaan. Rigsok san ak banig, di mo man lalabhan. Kunta man imo anak pagdumdumon, lampin sanig sa duyan, tatay, nanay, liniliwnan. Ginirog na la kabinuan, sakit sa akon dughan. Panuro sa luha, kunta anak, di mo man agihan. Kon ako mawara sa bawbaw sining kalibutan, kamingaw pagbasol kay imo an tinabay-an. Ginirog na la kabinuan, sakit sa akon dughan. Panuro sa luha, kunta anak, di mo man agihan. Kon ako mawara sa bawbaw sining kalibutan, kamingaw pagbasol kay imo ak tinabay-an. Kamingaw pagbasol kay imo ak tinabay-an. san balod, harupoy san hangin. Waray ka na, Ingkoy, mahinunumdom san dako nga bato, ligid san baybayon. Nakita kita naglabing-labing, testigo san balod, harupoy san hangin. Ngan ikaw na sangkay sini nakon sugbong, ako manahangkon, nawara an hagkot, ahay, sin katam-is san paghinigugmaay. Waray katapusan, lunlun la kalipay. Mga saad diri gud igsisikway. Waray kamatayan, gugma ko nga lus-ay. Ngan ikaw na sangkay sini nakon sugbong, ako manahangkon, nawara an hagkot, ahay, sin katam-is san paghinigugmaay. Waray katapusan, lunlun la kalipay. Mga saad diri gud igsisikway. Waray kamatayan, gugma ko nga lus-ay. Waray kamatayan, gugma ko nga lus-ay. Ini nga kasingkasing an akon ginbabasol, nga naghinalidali pagtangdo sin malimbong, bungalos nga sangkay ko, waray kaluoy sa akon. Sa adlaw ug gab-i, pirmi an pagtangis san mga mata ko. Diri ngani nakastigo, diri ngani nakubot, pirmi nga mahuyayag, malipayon adton buot. Lugaring kay sangkay ko man, diri ko kalilimtan, bisan kon may-ada iba nga ginpapaura. Diri ngani nakastigo, diri ngani nakubot, pirmi nga mahuyayag, malipayon adton buot. Lugaring kay sangkay ko man, diri ko kalilimtan, bisan kon may-ada iba nga ginpapaura. Ini nga kasingkasing an akon ginbabasol, nga naghinalidali pagtangdo sin malimbong, bungalos nga sangkay ko, waray kaluoy sa akon. Sa adlaw o gab-i, pirmi an pagtangis han mga mata ko. Diri ngani nakastigo, diri ngani nakubot, pirmi nga mauyaya, malipayon adton buot. Lugaring kay sangkay ko man, diri ko kalilimtan, bisan kon may-ada iba nga ginpapauran. Bisan kon may-ada iba nga ginpapauran. An kamingaw iiluban. Last piece sa Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Diri ko hingangalimtan an aton gin-agihan. Bisan ano an dangatan, di maghihiyap sin igliliwan. Di ba kagud man sa ngatanan nga ako naruyagan? Masakit man, masakit man sa dughan, tatanggapon ko an ngatanan kay siguro ini kapalaran man. Iisipon ko na lang nga aada ka sa atubangan. Bayhon irong lips mo la kinikit-an, pagpirok san mata, mapapas man, mapapas an tanan. An kamingaw iiluban. Karisyo la kun hiton tukar, Ate Days. Ada singabot, last piece na ata. Nangalimtan an aton gin-agihan. Bisan ano an dangatan, di maghihiyap sin igliliwan. Di ba kagud man sa ngatanan nga ako naruyagan? Masakit man, masakit man sa dughan, tatanggapon ko an ngatanan kay siguro ini kapalaran man. Iisipon ko na lang nga aada ka sa atubangan. Bayhon irong lips mo la kinikit-an, pagpirok san mata, napapas man, napapas an tanan. Alright, Thor Nugab is watching live from Barangay Butig Island, Salcedo, East Samar. Shout out ngadto hiton KRC Guiuan Chapter. Basta anay nga dana ka Barangay Butig Island, Salcedo, Eastern Samar. Nanguha kami nga iyo mga puruton nga bivalves. Bivalves. Di ak maaram kun ano to nga mga puruton. Bug-atan ada. Tama ba, Thor? Available ba it ha iyo dida iton nga nagtatakop nga baga hit bibi? Basta asya la it anam kinadto ha, para maka-eksperyensya kami hadton nga hikami mismo adto nangunguha didto han dagat. Ano ginkakarapkap la didto hiton dagat? Alright, mga kasangkayan, our time is up. Nag-uuna naman ini. Dinhi kita nagtatapos sa aton pan-Biyernes nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Ngan ha ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda. Admin Officer, Kuya Razel, Boboy Rubin, Chief Tech Joy Policarpio, ngan akon mga nagin ka-partner yana. Kara Engineers RV and Mark. Ini hi Daisy Lalosa Belizar, nasiring damo nga salamat han iyo pakig-usa, maupay nga kulop, and God bless everyone. Happy weekend! Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada pa kita 6 minutos ugsa mag-alas 6. Ngan para han aton mga balita yana. Syahan hadton aton balita, PhilHealth BHW Summit 2026, iginlunsad aton rebolusyonario nga programa nga Yakap ngan Gamot didi ha Borongan City. Iginpahamtang han Philippine Health Insurance Corporation kon PhilHealth in usa nga dako nga pitad para hadton industriya nga bahin hadton pag-ataman hiton publiko ha ira panlawas kakulop nga adlaw nga malangpuson nga gindumara han BSW Summit 2026 ha Capitol Gym. Dara adton tema nga Kayakap Mo ang PhilHealth, Barangayanihan ng mga Health Workers. Gintambungan adton aktibidad hin por lo menos 300 nga mga barangay health workers tikang hadton unom nga rural health clusters han syudad, upod gihapon adton mga personnel tikang naman ha City Health Office. An prayoridad hini nga summit amo adton pag-armas han dugang nga hibaro ngan sugad man katupikiban hadton mga programa hadton PhilHealth ngadto hadton mga frontliners han komunidad. Iginkalipay han kadam-an adton opisyal nga pagkilala hadton duha nga rebolusyonario nga programa nga dako adton mga benepisyo para hadton mga burunganon. Yakap Program, kon Yaman ng Kalusugan Program para malayo sa sakit, igin-anunsyo adton mas ginpadagmit ngan mas dugang nga pondo ngan sakop hadton benefit packages para hadton mga miyembro. Samtang adton Gamot Program naman in programa nga nasiguro hin libre ngan de-kalidad nga mga tambal para hadton mga pasyente nga outpatient. Ha iya mensahe, iginpahayag ni Mayor Jose Ivan Dayan C. Agda nga adton Gamot Program han PhilHealth in dako nga dugang ngan bulig para hadton ginpapalakat han syudad nga Libre Medisina Initiative. Pinaagi hini nga kooperasyon, adton serbisyo nga anay eksklusibo la para hadton mga taga-Borongan in pwede na gihapon mapanhimulusan hadton mga benepisyaryo han PhilHealth tikang hadton mga paghigirani nga bungto. Ngan samtang san-o pa magtikang an summit, pormal nga ginbisita han mga opisyales han PhilHealth adton opisina ni Mayor Agda para pag-iristoryahan adton iba pa nga oportunidad para mas maparig-on pa an kolaborasyon. Ginselyuhan gihapon han nasabi nga summit adton marig-on nga partnership han PhilHealth ngan sugad man hadton lokal nga pamunuan hadton ha bug-os nga Eastern Samar ngan Borongan City. Ini in agod mas mapaupay pa adton pagmonitor ngan pag-evaluate hadton mga serbisyo pinaagi hadton mekanismo nga SHINES kon Social Health Insurance Education Series. Gintambungan gihapon adton nasabi nga summit nira Attorney Byron Suyot, board member nga nagrepresentar kan Governor Ralph Vincent Evardone, City Councilor Katrina Anacta Sadak, Margarito Guases nga nagrepresentar kan Eastern Samar Lone District Representative Shane Gonzales. Dida hini nga pitad adton Borongan City nagpakita la nga andam na ngan seryoso ini ha paghatag hin inklusibo, disente ngan world-class nga serbisyo medikal para han ngatanan nga Estehanon. Ngan samtang ha lain nga balita, pagtaga-Departamento hiton Edukasyon, kakulang han classroom ha Borongan City naobserbaran ni Senator Bam Aquino. Pag-aprobar haton Classroom Building Acceleration Program Bill, padayon nga iya iginduduso. Personal nga ginbisita ni Senador Bam Aquino aton Libuton Elementary School dinhi ha syudad hiton Borongan para makita an kahimtang haton mga pasilidad ngan an mga ayat nga ginaatubang haton mga magturutdo ngan estudyante adlaw-adlaw. Dida haton iya pagbisita, hinbaroan han senador nga han tuig 2017 pa adton urhi nga may-ada natindog nga classroom dida hini nga eskwelahan, ngan usa la ini hiya nga temporary classroom, ngan bisan kon ruba na hiya, padayon la gihapon nga gingagamit han mga estudyante agod la magpadayon han ira pag-eskwela. Sigon kan Senator Bam, an sugad hini nga sitwasyon in diri sadang magin normal para hiton aton mga estudyante. Ngan tungod hadto nakita nga kahimtang, gintagan hin duon han senador an importansya hadton iya ginduduso nga balaudnon, an Classroom Building Acceleration Program kon CAP Act. Tuyo hini nga mapadagmit adton pag-ayad hadton mga classroom ha bug-os nga nasod, pinaagi hadton pagburublig hiton mga local local government unit ngan mga non-government organization nga may-ada maupay nga track record ha pag-implementar hin mga school building program. Sumala pa kan Aquino, kaangayan la nga kada pamilya ngan kabataan nga Pilipino in may-ada talwas, igo ngan disente nga lugar para han ira pag-aram. Ha pagkayana may-ada la pito nga classroom iton Libuton Elementary School. Ha butnga hini igin-anunsyo han senador nga nakalinya na yana adton pagtukod hin usa nga one-story, two-classroom building dida hini nga eskwelahan. Ini nga proyekto in kaparte hadton 67 billion pesos nga classroom budget nga gin-alokar ha ilarom han makasaysayan nga 1.34 trillion pesos nga education budget para yana nga tuig 2026. Ginsabi pa ni Aquino nga dako an bagay nga ginsisiguro nga nagagamit hin maupay ngan madagmit an paggasto han pondo agod mas damo pa nga eskwelahan ha Eastern Samar ngan ha bug-os nga Pilipinas an matatagan hin maupay ngan talwas nga classroom. Nagpaabot gihapon hin pagpasalamat adton senador ngada hadton mga lokal nga opisyal han probinsya ngan syudad, lakip na kanda Governor Ralph Vincent Evardone, Congressman Sheen Gonzales, Congressman Nonoy Libanan, Vice Mayor Iman Chusongco, Board Member PJ Evardone, Eastern Samar State University President Andres Pagatpatan Jr., pati na gihapon adton mga schools division personnel ngan mga magturutdo ha Libuton Elementary School. Siring pa niya, an sugad hini nga katitirok hadton mga lokal ngan nasyonal nga gobyerno in yabi agod magin paspas an pagbaton han kakulangan hin mga classroom ha iba-iba nga parte han nasod. Mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha DYES para han bag-o nga mga notisya. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Delivery! Maria Jose! Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90%